Daw'r wennol yn ôl i'w nyth. Mae Tanwen Wilkinson yn grochennydd ac artist gweledol o bentref Crai a Berhonddu. Fe'i hysbrydolwyd gan hanes epynt a'r wennol fel symbol o obaith yng ngherdd Waldo Williams. Daw'r wennol yn ôl i'w nyth. I greu gwenoliaid seramig gan ddefnyddio clai o wely afonydd a nentydd epynt. Taw cyfeirio at bentref Castell Martin yn Sir Benfro ym gerdd hon, mae hi'r un mor arwyddocaol i fynydd epynt. Aeth dros 80 o flynyddoedd heibio ers i 54 o deuluoedd dros 200 o blant ac oedolion oedd yn ffermio epynt, gael 6 wythnos o rybydd i adael eu cartrefi mwyn i'r tir gael ei ddefnyddio ar gyfer ymarfer tanio. Roedd hi'n ddiwedd y byd yn ôl un o'r trigolion wrth iddi wylio teulu fferm Hirllwyn yn symud ei dodrefn ar gert a cheffil. Mae'r fyddin yn dal yno hyd heddiw yn ymarfer lladd a pharatoi am ryfel, ond mae yna obaith y Daw'r wennol yn ôl i'w nyth ac y caiff y tir ei roi yn ôl at bwrpas adeiladol a chymunedol yn y dyfodol. Wrth grwydro epynt yn chwilio am glai, mae Tanwen yn aflonyddu ychydig ar y pridd uchaf ac yn casglu clwmp o glai oddi tano. Mwyn profi taw clai ydyw, mae'n ei rholio'n siap selsig, i moldio'n bot, pinsio ac yn ôl wedyn i siap selsig. Os yw'n dal i siap, mae'n iawn i'w ddefnyddio. Nôl yn y gweithdy, mae'n rhaid mynd trwy broses o stwnsio'r clai a'i roi trwy ogr mwyn tynnu cregyn a cherig di-angen. Pan mor clai yn barod, mae Tanwen yn creu pob un wennol fel cymeriad unigryw. Mae hi'n defnyddio dull hynafol o Japan, racw, i greu'r gwenoliaid. Ystyr racw yw damwain hapus. Ar ôl siapio'r gwenoliaid, caent ei cynhesu'n gyflym mewn nodyn nwy i wres uchel iawn. Pan fyddant yn fflamgoch, caent ei tynnu o'r odyn a'i rhoi mewn bin sy'n cynnwys deunydd llosgadwy amrywiol, megis papur, blawd a defnyddiau organig. Y gymysgedd yma o ddeunyddiau sy'n rhoi lliwiau ac arwynebau gwahanol i bob gwennol. Mae'n gyfnod pryderus. Does wybod a fydd y wennol mewn un darn, neu sut bydd hi'n edrych a pha liwiau fydd yn ymddangos. Bydd yr rheini ohonoch chi sy'n gwybod am yr rhaglen The Great Pottery Throwdown wedi sylwi fod y crochenwyr yn defnyddio'r dull hwn a'r pryder sydd ar ei hwynebau wrth aros i weld canlyniad y broses. Ond, hyd yn oed os bydd y darn terfynol yn ddamwain anhapus, nid yw'n mynd yn ofer gan fod Tanwen yn dychwelyd pob gwennol sy'n chwalu yn ystod y broses yn ôl i'r epynt. Mae'r gwenoliaid yn ganlyniad i fy nhaith trwy'r hanes a cherdded epynt, meddai Tanwen. Maent yn ddathliad o harddwch gwyllt yr ardal gyda phob un o'r 4 elfen, Daear, Tân, Gwynt a Dawr, wedi bod yn rhan o'r creu. Maent hefyd yn weithred o gofio ac o godi ymwybyddiaeth, nid yn unig am stori epynt, ond hefyd am bobl ar draws y byd sydd wedi dadleoli. Rhoddir rhuban ar rhai o'r gwenoliaid mwyn eu hongian, tra bod eraill yn eistedd ar ganghenau'r ddraenan wen. Mae pob gwennol yn hollol unigryw ac yn ymgorfforiad o brydferthwch a chalon tirlun mynydd epynt. Mae'r gwydredd racw yn ein hatgoffa o blu neu wythiennau neu wreiddiau, neu efallai ffurf ar fap, ac mae'r gwenoliaid, wrth ddal anadl y gwynt,
yn chwibiannu'r gobaith y cawn ni i gyd rhyw ddiwrnod, ddychwelyd i fynydd Epynt. Mae Tanwen yn cydweithio gyda Chymdeithas y Cymod ar y prosiect hwn. Mudiad sy'n gweithio at ddifilatereiddio Cymru yw Cymdeithas y Cymod, ac mae dychwelyd mynydd Epynt i bwrpas heddychlon yn ganolig i hyn. Gallwch ddarganfod mwy am waith Cymdeithas y Cymod ar ei gwefan gymdeithasol cymdeithasycymod.cymru neu e-bostiwch cymdeithasycymod @gmail.com i drefnu rhywun i ddod i siarad ag unrhyw gangen.